أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Ihi akka ay atmaten, a tisetmatin, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ, رجال حول الرسول, les hommes autour du prophète. Ass-a ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwen uṣaḥabi i yellan seg imezwura inselmen yumnen s Nnbi ucbiḥ. Wagi qqaren-as Suhayb Arrumi. Suhayb Arrumi, neɣ s taɛrabt Suhayb Arrumi. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab d ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Anwa-t Suhayb ay atmaten? Ayen i s-semman Suhayb Arrumi neɣ Suhayb Arumi? Imawlan-is, imawlan n Suhayb, ur llan ara d Irumyen. Llan d Iɛraben. Baba-s n Suhayb yella d lwali, d lḥakem di temnaḍt n Lɛiraq, ittabaɛen ar tmurt n Lfurs, tamurt tameqqraḥant. Yella mmi-s Suhayb ittidir, ittɛici tudert imerkantiyen, icuba mmi-s ugellid. Yella ittidir deg yiwen n lberǧ, lburj d acaṭut, akked imawlan-is. Llan ttidiren amzun di lǧennet, ulac ayen i ten-ixuṣṣen. Yiwen wass, ẓedmen-d Ṛṛuman ɣef temnaḍt n Lɛiraq, i teṭṭef tamurt n Lfurs. Ay nɣan aṭas n yemdanen, wiyaḍ wwin-ten d imeḥbas. Seg-sen Suhayb, u netta yella d aqcic mi t-wwin d ameḥbus ar ɣur-sen ar temnaḍt n Ṛum. Akka ihi iɛac Suhayb di tmurt Iṛumyen. Yuɣal ittmeslay s tutlayt-nsen taṛumit, lameɛna ur yettu ara taɛrabt. Ɛeddan wussan, yenza Suhayb d akli di ssuq n yeklan. Akka ihi uɣen-t Iɛraben. Ṛebbi yerra-t-id arami d Mekka Lmukerrama. Akka i irad Ṛebbi subḥanu. Akka uɣalen imdanen semman-as di Mekka Suhayb Arrumi, axaṭer iɛac, iqqim kra n wussan di tmurt n Ṛṛuman. D tagi d taqsiṭ-is akked isem-is Suhayb Arrumi. Amek yekcem Suhayb ar Lislam? Yella Suhayb di tmurt n Ṛṛum, Ṛṛuman, yesla i ipapasen qqaren, yeɛni irgazen yellan ssnen ddiyana tamasiḥit, qqaren: wagi d zzman anda ad d-iceggeɛ Ṛebbi yiwen n nnbi si tmurt n Yeɛraben, di Mekka. Nnbi ad d-issufɣen imdanen si ṭṭlam ar tafat. Nnbi ay ikemmlen, ay iwekkden ayen i d-iwwi Sidna Ɛisa. Wagi ay atmaten d awal iṣeḥḥan d tidet, axaṭer yella di tezmamt-nsen, di Tawrat neɣ di Linǧil. Nezmer ad d-nɣer ayen yellan di Linǧil ar wass-agi. Iqqar-d Sidna Ɛisa, iqqar-asen i widak yumnen s-yes: ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet lewṣat-iw, nekk ad ssutreɣ i Baba, yeɛni i Ṛebbi, i wakken ad wen-d-yefk amɛiwen nniḍen, yeɛni mačči netta, wayeḍ, ara yilin yid-wen dima. Ad wen-d-yefk, yeɛni amɛiwen, d yiwen umdan ad d-yasen mbeɛd. Wagi d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi ay atmaten, akka i iɛac Suhayb kra n lweqt di Mekka, arami yebda ixeddem ttijara, yuɣal d ttaǧer ameqqran, yuɣal d amerkanti, yesɛa idrimen aṭas. Arami yesla yiwen wass, atan Ṛebbi iceggeɛ-d nnbi, nnbi di Mekka Lmukerrama, isem-is Muḥemmed. Yiwet n tṣebḥit, yewwi Suhayb abrid-is ar uxxam n Larqam. Axxam-agi anda yella yettemlili nnbi ucbiḥ akked ṣṣuḥaba yumnen s-yes s sser, di sser ɣef Qurayc, i wakken ur ten-neqqen ara. Yekcem Suhayb ɣer nnbi ucbiḥ. Yenna-yas: ɣer-iyi-d acu akkagi d-yersen fell-ak, yeɛni Lqur'an Lkarim. Nnbi yeɣra-yas awal n Ṛebbi ɛezza wa jall. Akka ihi yekcem liman deg wul n Suhayb. Iched d tama n nnbi ucbiḥ s Ṛebbi, yumen s-yes. Yumen s nnbi ucbiḥ. Tudert tamaynut n Suhayb, yeɛni lḥayat lǧadida. Yuɣal, yeɛni ilul-d d ajdid Suhayb. Mi d-iffeɣ Suhayb seg uxxam n Larqam, yenna-d ɣef iman-is: ḥusseɣ amzun luleɣ-d d amaynut, luleɣ-d d ajdid. Ḥusseɣ sɛiɣ iswi di ddunit-agi, sɛiɣ lhadaf, sɛiɣ un objectif di ddunit-agi. Ihi akka ɛeddan wussan, mi slan lkuffar n Qurayc belli Suhayb yekcem ar ddiyana tineslemt, wwin-t-id am netta am igad iɛeddan uqbel-is, ɛedben-t leɛdab aqerḥan. Suhayb iṣber ɣef udem n Ṛebbi subḥanu, yeẓra abrid n lǧennet yesɛa isennanen. Taqsiṭ n Suhayb tettkemmil asmi ihuǧer nnbi ucbiḥ ar Lmadina Lmunewwara. Yesla atan iffeɣ nnbi ucbiḥ akked Abu Bakr Ṣeddiq. Iwwi abrid-is i wakken ad iddu yid-sen. Lameɛna Qurayc slan, ṭṭfen-t, menɛen-t i wakken ur yettkemmil ara abrid-is. Nnan-as: "Tusiḍ-aɣ-d d agellil ar tmurt-nneɣ, ur tesɛiḍ iqqiḥ, ur tesɛiḍ acemma. Tura tbeddel fell-ak taswiɛt." Bɣan ad s-inin Qurayc: "Tettuḍ akk ayen i k-nexdem, teǧǧiḍ tamurt i k-isrebḥen, Mekka Lmukerrama, truḥeḍ ar Lmadina akked Muḥemmed?" Ṣuhayb, ul-is iččur d liman s Ṛebbi, ul-is iččur d leḥmala n Nnbi ucbiḥ, ul-is ittwaɛelleq ar laxert mačči ar ddunit. Inna-yasen: "Atan ihi ǧǧiɣ-awen akk ayen sɛiɣ, atan ihi fkiɣ-awen akk ayen yellan ar ɣur-i, ama d idrimen, ama d ddheb, ama lfeṭṭa. Awim akk ayen sɛiɣ, ǧǧem-iyi ad tebɛeɣ abrid n Nnbi ucbiḥ." Ihi nnan-as Qurayc: "Akkagi neqbel." Ihi Ṣuhayb ikemmel abrid-is ar Lmadina i wakken ad imlil akked Nnbi ucbiḥ. Nnan-d imusnawen iruḥ ɣef iḍarren-is, kksen-as ula d zzayla yella yesɛa. Iqqim 10 wussan deg ubrid i wakken ad yaweḍ ar Lmadina Lmunawwara, arami kfan ifadden-is. Nnan-d imusnawen yeɣli ɣef irebbi n Nnbi ucbiḥ, ikfa lkuraj deg-s, yeɛni yewweḍ amzun yefsex. Nnbi ucbiḥ yefreḥ mi t-iwala d tama-s, yenna-yas: "Yerbeḥ Ṣuhayb, yerbeḥ Ṣuhayb, yerbeḥ Ṣuhayb lbiɛ-ines." Acu lbiɛ i yexdem Ṣuhayb? Axaṭer izzenz ddunit s laxert. Ṛebbi subḥanu iṣubb-d fell-as yiwet n laya i d-iqqaren, laya-agi teqqar-d ɣef Ṣuhayb: "ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله." Lmeɛna n laya, gar imdanen, win izzenzen iman-is, issaram rrḍa n Sidi Ṛebbi, yeɛni yebɣa i wakken Ṛebbi ad yerḍu fell-as. Ṣṣifat n Ṣuhayb aṭas yella yesɛa. Yella Ṣuhayb yettwassen gar ṣṣuḥaba s ṣṣadaqa. Yella yettɛawan igellilen, imeɣban, yettak tin n Ṛebbi. Yella yeqqar-asen i ṣṣuḥaba: "Amdan i ken-yifen merra d win yettṣeddiqen ɣef imdanen, win yettarran ssalam, ur yettkebbir ara iman-is." Ṣuhayb yettwassen s ṣṣifa nniḍen, yeɛni yelhan mliḥ, iḥemmel ad isseḍs ṣṣuḥaba. Yella dima yecmumeḥ, yella yeɛni iḥemmel i wakken ur ḥezznen ara ṣṣaḥaba. Ihi ay atmaten, walim kan amek yella Ṣuhayb. Akka i ilaq ad yili ineslem, s lxuṣuṣ di Remḍan, ad iḥemmel inselmen, ad sen-isekcem lferḥ, ad sen-ikkes leḥzen. Ad yili amek yella Ṣuhayb, ad yettṣeddiq ɣef imeɣban, ɣef igellilen ur yesɛan ara. Ihi ay atmaten, iɛac Ṣuhayb di zzman n Sidna Abu Bakr, yerna iɛac zzman n Sidna Ɛumar. Ḥemmlen-t akk ṣṣaḥaba. Ɛumar bnu Lxeṭṭab, uqbel ad yemmet, yewwi-t-id ar ɣur-s, yerra-t d limam ɣef inselmen. Yenna-yas: "Arama akka ad teqqimeḍ ad tettẓallaḍ s inselmen, arama yusa-d lxalifa wis tlata." Iqqim ihi Ṣuhayb ay yettẓalla s inselmen 3 wussan. Akkenni i iɛac Ṣuhayb akked ṣṣuḥaba. Am lmut-is n Sidna Ṣuhayb, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, lmut-is, qqaren-d imusnawen iɛac 38 n lhiǧra, di zzman n Sidna Ɛutman. Ama d leɛmer-is 80 iseggasen i iɛac. Aẓekka-ines yella di tmeqbert n ṣṣuḥaba, umi qqaren Lbaqiɛ. Ad yerḥem Ṛebbi Ṣuhayb, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ihi akka ay atmaten, i d-nusa ɣer taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen talwit ar tufat, ar nnuba tamaynut akked uṣaḥabi amaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.